Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Dimans le 7 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Plis ki 349 000 viziter in vizit Sesel lannen pase, en sif ki reprezant en krwasans 16 poursan konpare avek lannen avan. 24yenm konferans pour bann Speaker zot depite dan Commonwealth, organize par Lasanble Nasyonal, i demare kot lotel Savoy Beau Vallon demen. Bann Kretyen Ortodoks partou dan lemonn pe selebre Nwel ozordi. En total plis ki 349 000 viziter in vizit Sesel lannen pase, e sa i reprezant en krwasans 16 poursan konpare avek lannen avan. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Sharon Francis, in dekrir sa konman en bon performans ki STB i tre satisfe avek. An term lakantite reveni ki sa lendistri in anmennen, Madanm Francis in dir ki statistik sorti kot Labank Santral i montre ki reveni i 20 poursan plis ki sa ki ti ranmase an 2016. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel in dir ki i annan plizyer rezon pour sa bon performans lendistri tourizm pour lannen pase. I dir ki sa 16 poursan logmantasyon lakantite touris ki'n vin Sesel e sa logmantasyon 20 poursan reveni ki sa sekter in anmennen i an rezilta sa zefor kolektif tou bann partner in fer. Parmi i travay ki Minister Tourizm in fer avek Komisyon Reveni pour asire ki tou sekter lendistri tourizm pe fer zot bann kontribisyon taks parey i fodre, sirtou bann aktivite ki avan sa pa ti neseserman tonm dan kategori spesifik sa lendistri. I dir ki en lot rezon pour sa logmantasyon i osi akoz en sanzman dan kalite touris ki pe vin Sesel. Par egzanp, ler ou get Laswis. Laswis i en marse ki ganny konsidere konman a high yield market, e i en marse ki'n agrandi, Austria, ler ou get Lespanny, in agrandi, ler ou get North America, the States, in agrandi par 50 poursan. So, tou sa la i bann marse ki pa gran, me ki toultan nou annan en focus lo la akoz kantmenm i pa gran, me depans par latet sorti dan sa marse i quite significant. Madanm Francis in osi dir ki avek British Airways ki pou konmans son bann vol direk isi sa lannen, zot pe ekspekte ki marse Grann Bretanny i osi ouver plis avek viziter ki pou depans plis larzan. Menm sa, i dir ki dan sa lendistri i ankor mank aktivite pour fer viziter depans zot larzan. Si nou kapab, an term servis, an term kalite prodwi, an term packaging, an term varyete prodwi, donn en pe plis sa satisfaksyon nou touris, mon mazinen nou ava kapab anmas bokou plis pour 2018. Antretan, Madanm Francis in osi fer remarke ki lannen pase in en lannen ki'n anmenn bokou defi pour zot, sirtou avek sa plizyer lensidan ki'n annan kont touris. I dir ki se pour sa rezon ki STB i atas bokou lenportans avek sa travay ki lapolis e bann lotorite konsernen pe fer vizavi sa bann ka. Sa pti bout reassurance pour dir i annan keksoz ki lotorite pe fer, i toultan ed nou. You actually have feedback ki ou kapab donn ou bann lazans tour operators deor, e menm bann kliyan ler i call ou, kot ou dir zot, wi, in arive enn ou de lensidan, me selman lotorite pe pran sa bann ka serye. E antretan, malgre bann defi, sa bon performans ki lendistri tourizm in fer lannen pase in osi ganny resanti par bann letablisman touristik ki se zot ki akeyir bann touris. Letan nou lekip ti pas kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay ver lafen lannen pase, Direkter Zeneral ti konfirm avek nou ki lotel ti plen o maksimonm avek 400 kliyan e ki annefe lannen 2017 in enn bann meyer lannen pour sa lotel ki'n la pour plis ki 40 an. We have seen our occupancy pick up around 25 to 30 percent. Our revenue has gone up similar 25 percent. And so it's excellent year. Msye Pravi Mishra i dir ki Berjaya Beau Vallon Bay i sirtou popiler parmi bann Alman, Sinwan, Endyen, Sid Afriken e osi Morisyen, e resaman osi parmi bann Otrisyen. E ki menm si i annan preski menm kantite travayer etranze ki Seselwa kot sa lotel, i krwar ki se sa latmosfer ki lotel i kree ki son kliyan i kontan. We always tell our team we are a Seselwa hotel. Don't say we are foreign hotel, huh? We allow all our local guests to come use swimming pool. You see the swimming pool. They can use the swimming pool. They can use our huge car parking area. They can use the Berjaya Beau Vallon beach. They can use our lobby to cross by. So we are not, and even we at the gate, we don't ask, "Hey, where you are going? You are going in the hotel or you are going outside?" We tell our security, if any local guest comes, please don't differentiate. Anse Forbin Chalet, Anse Forbin i lot letablisman touristik ki menm si i pli pti, li osi in benefisye lannen pase avek sa kantite touris ki'n debark Sesel. Letan nou lekip ti pas laba lafen lannen, sa letablisman ki ofer son kliyan posibilite pour prepar zot repa zot menm, Li osi tou son 16 lasanm ti plen avek bann kliyan ki sa zour ti sakenn al fer bann vizit an deor. Zofisye ansarz marketing laba, Madanm Liza Laporte Boyce, i dir ki anefe, diran lannen, zot bann sale i reste 80% plen toultan. We're finding a lot more tourists are looking for places that are sustainable, places that are looking after the environment, and that's what we are definitely, one of our biggest goals for our new year is looking and caring more for our environment and our community around us. I dir toudmenm ki i annan serten defi ki sa letablisman i fer fas avek an relasyon avek serten lekspektasyon ki kliyan i annan. They're looking for top restaurants, they're looking for top services, even down into your Wi-Fi and your internet. That is one of our biggest complaints, the slow internet, because they're used to Europe speeds and they come here and they get very disappointed. Antretan, malgre sa bann defi, Bord Tourizm Sesel in dir ki zot pe ekspekte ki sa lannen 2018 pou ankor en bon lannen pour sa lendistri, sirtou avek bann nouvo avyon ki pou konmans fer bann larout isi. Lasanble Nasyonal pe organiz 24yenm konferans pour bann Speaker e zot depite dan Commonwealth. Sa i apartir demen le 8 ziska le 13 Zanvye kot lotel Savoy, Beau Vallon. Pandan sa 5 zour, bann Speaker pou kapab diskit dan en fason formel e enformel lo bann size parlmanter. Bann parlman pe toultan evolye e sa konferans pou promouvwar e partaz bann bon fason fer parmi bann zofisye ki diriz parlman. Se Prezidan Danny Faure, konman envite doner, ki pou ofisyelman ouver sa konferans Mardi le 9 Zanvye. E apre sa, bann Speaker pou partisip dan bann sesyon travay pandan sa 5 zour. Sa konferans i fer tou le 2 zan e i en group endepandan ki mentenir e ankouraz enparsyalite e fer sir ki bann Speaker i fer bann desizyon ki pa fer preferans. En progranm in konmanse apele Edikasyon Lavi dan bann lekol e kominote pour pas bann valer imen, moral ek spirityel avek tou dimoun, sirtou bann zenn. Se lasosyasyon ki promouvwar bann fanmir solid, APSHF, ki pe fer sa progranm dan bann lekol e zot anvi kree bann fanmir for e prodiktif dan pei. In annan en lanmes remersiman kot legliz Sen Michel Arkanz Anse aux Pins ozordi pour tou travay ki sa lasosyasyon ki promouvwar bann fanmir solid in fer. In annan bann ka tou dernyerman kot bann zenn in fer dimal zot kanmarad e menm lager avek ansenyan. In menm annan lensidan kot ansenyan in ganny blese e in bezwen al rod swen lasante lopital. Zisteman, sa progranm Edikasyon a Lavi i annan pour bi montre bann bon valer viv bann zenn. Sa progranm ti konmans ganny entrodwir Sesel lannen 2013 par lasosyasyon ki promouvwar bann fanmir solid, APSHF. Sa progranm ti konmans dan Demokratik Repiblik Kongo anviron 40 an pase. Pandan lanmes remersiman kot legliz Anse aux Pins, dimoun ti konn plis lo sa progranm Edikasyon a Lavi. Ed fanmir vin pli konstriktiv e asir byennet sak endividi. Donn zot en sans lapartenans e santi zot an sekirite pour devlop bann konpetans e osi ganny konesans, sa ki nou apel bann life skills. Pour zot vin pli responsab vizavi zot seksyalite, ler nou koz bann zenn, fer sanzman pozitiv dan zot mantalite e konportman ki nou vreman bezwen dan nou pei ozordi. Pandan lannen 2017, sa lasosyasyon in travay avek kat lekol segonder, tel ki Anse Boileau, Anse Royale, e 14 lekol primer parey Takamaka, Port Glaud, Grand Anse Mahé. Pandan lanmes, pret parwas Sen Michel Arkanz Anse aux Pins, Per Loni Adrien, i dir ki sa progranm Edikasyon a Lavi i parey en zetwal ki kapab anmenn lalimyer dan lasosyete, sirtou parmi bann zenn. De trwa semenn pase, mon war trwa manrmay i pase kot mwan. Manrmay lekol, manrmay segonder, zot in sov lekol. Zot pe ale, zot pe al marsaye, byensir. Mon sey koz ek sa bann manrmay, mon dir manrmay, ozordi Sesel, si ou etidye, si ou profite, ou kapab ariv liniversite, ou kapab ganny en scholarship, ou kapab vin enzenyer, ou kapab vin en arsitek, ou kapab vin en pilot, ou kapab vin sa ki ou anvi. Zis etidye, ganny bon rezilta, e otomatikman ou pou ganny en scholarship, ou pou ale. Aba, i riye. Madanm Rosie Denis, ki en reprezantan sa lasosyasyon ki promouvwar bann fanmir solid, APSHF, i dir ki zot annan en lagreman deza avek Minister Ledikasyon pour zot al dan bann lekol e kontinyen sa progranm. Zot in ganny 40 minit pour fer sa progranm dan bann lekol. Zanfan i swiv en kantite keksoz e i pli fasil pour zot swiv keksoz ki move. E nou, nou sey anmenn sa savwafer, savwaviv, e li menm konn li menm sa zanfan. E ki pozisyon ou lavi i annan, ki ou bezwen pran dan responsabilite ou lavi konman sa zanfan, konman sa zenn. Se bann manm lasosyasyon APSHF ki fer sa progranm dan bann lekol, e sa lasosyasyon i osi pe demann plis sipor avek bann volonter ki ti a kontan vin ed zot fer sa progranm dan bann lekol. Fondater lasosyasyon ki promouvwar bann fanmir solid, Madanm Edwina Adrienne, i dir ki zot anvi travay avek bann paran osi pour montre zot meyer fason pour fer zot zanfan grandi byen avek bann bon valer dan lasosyete. Nou tou nou konnen problenm ki annan dan lafanmir Sesel. Nou tou nou koz lo fleo sosyal. Be si nou reste lebra krwaze e nou pa fer nanryen, dan en fason nou pe partisip avek sa mal la. Nou pa pe ed sa bann zanfan pour zot kapab sanze. Sa lannen sa lasosyasyon i anvi tous tou lekol dan Sesel, enkli lo Praslin ek La Digue, pour bann zanfan annan en fondasyon for avek bann bon moral an grandisan. Ozordi bann kretyen ortodoks pe selebre Nwel. Pour sa lokazyon, kominote ortodoks Sesel ti annan en servis spesyal pour selebre nesans Zezi Kri. Parey pour tou kretyen, lafet Nwel i fer bann kretyen ortodoks rapel nesans Zezi Kri. Sete Per Sergius Yanushevich ki ti pe prezid sa lanmes. Again and again in peace, let us pray to the Lord. Господи, помилуй. Pandan sa selebrasyon, Per Sergius ti lir mesaz sorti kot Lepap Theodoros II. The message of the Feast of the Nativity is addressed to us all, my brothers and sisters, not only today, but every minute, every moment of our lives. We should do it to experience it, a rule of faith, a sheltered harbor in the wrecks of our lives. Humanity, as never before, needs to leave human hearts open, keeping them warm and pure, so that Jesus may be born in them. Per Sergius in osi azoute ki menm si nesans Zezi i en zour lazwa, i osi fer bann kretyen mazin bann difikilte ki nou sosyete pe fer fas avek. What we can do is to not forget people who suffer, to pray for them. I'm now talking about people in Middle East, but we have people around us who are maybe deprived, maybe just sad, maybe they have everything, but still they are sad, or they don't have enough, or they don't have what they would like to have. Bann kretyen ortodoks i servi sa zour pour demontre gratitid e osi pour demann benediksyon. Dan nouvel spor ozordi, en lekip lokal ki fer kano polo i deza La Réunion pour partisip dan en progranm lesanz. Sa progranm lesanz pou konpri plizyer aktivite konpetitiv e lwazir. Pour sa lekip zenn ki'n kit pei ozordi, i fer premye fwa ki zot partisip dan en progranm parey. Apard konpetisyon kano polo, zot pou osi fer lezot aktivite asosye avek canoeing. I annan en pe letan deza ki sa lekip kano polo pe prepare pour sa lesanz avek La Réunion. Labe kot Sail Training Scheme, Roche Caiman, i zot landrwa lantrennman. An tou, 10 zwer aze 10 a 17 an i form parti sa lekip e zot pou ganny akonpannyen par de lantrener. Akote bann match konpetitiv kano polo, bann zenn pou osi ganny sans partisip dan lezot aktivite asosye avek canoeing ki pa neseserman pratike isi. Mardi, nou pou fer premye zwe. Premye zwe Mardi. E apre Merkredi, nou pou fer enn de pti vizit ankor bann lezot landrwa. Ankor, aparaman, nou sipoze al kot Sant Volkan. E Merkredi, nou pou fer dezyenm zwe, dezyenm retour. E Zedi, dan progranm, nou pou fer en pti gin rafting. Rafting, se en zodiac avek sis a det ladan. sa i dan larivyer, tou depan mannyer letan i ete laba. E apre son Vandredi, nou marmay pou ganny sans fer en pti grin salanm. Sa en artifisyel ganny fer, i Sent Suzanne. E mon krwar zot pou byen kontan. Se de sponser prensipal ki'n ede avek deplasman sa lekip kano polo, sa i Amusement Center e SCAA. Reprezantan Amusement Center, Terence Sinon, e reprezantan SCAA, Darrell Anta, ti remet bann dokiman vwayaz, osi byen ki liniform avek sa lekip dan en pti rankont sa semenn avan zot depar. NSC e bann paran in osi ede avek sa deplasman ki'n ariv en total 150 000 roupi. Kano polo in konmans retrouv son popilarite isi sa dernyen lannen. I en spor ki zwe avek senk zwer dan sak lekip. Lobzektif prensipal i pou esey skor dan en gol flotan preski 2 met oter. Kano polo isi i prensipalman ganny pratike dan lanmer, me laba La Réunion keksoz pou diferan. Aktyelman, tou nou aktivite pou ganny fer, enn, mon konnen pou ganny fer dan larivyer, kano polo pou ganny fer dan larivyer. Dezyenm zwe, i pou ganny fer dan swimming pool, normal. Aktyelman, tou nou aktivite pou ganny fer dan larivyer. Akoz pour zot i annan en pti problenm lo kote delo sale. Kot sirtou kano pa tro ganny pratike. Akoz sirtou kote reken. Ki mannyer ou vwar sa lekip ki ou pe al avek? Enn, akoz premye fwa zot partisip dan en konpetisyon enternasyonal. E annan osi ki premye fwa osi in deza vwayaze. E mon vreman kontan pour zot. E letan mon dir training, mon ganny, pa zis marmay ki vini. Mon ganny sipor paran, e bon pe, mon remersi zot tou, akoz san paran, pa vin en sikse. Sa lekip kano polo i ekspekte retourn dan pei Dimans prosen, e chairman Lasosyasyon Canoeing in konfirmen ki en lekip sorti La Réunion pou vizit Sesel pli tar sa lannen, touzour dan sa progranm lesanz. Vwala, sa ti nou bilten pour ozordi. Mersi pour latansyon. Pas en bon lasemenn travay.